Nyob zoo. Yuav me ntsis tshuaj. Nyob Meskas. Thov nws me ntsis tshuaj coj mus siv, tshuaj ntsuab. Nyob hauv no los? Yog Hmoob ntag. Ces koj kuj yog Xaiv Tshau lawv cov, dab Xaiv Tshau lawv cov kwv tij ntawd. Nyob zoo, nyob zoo. Lawv xeeb ntxwv los yog? Koj yog dab Phiab cov los? Dab Phiab tub. Koj ne, koj ho yog? Puav leej yog xeeb ntxwv. Koj puab Ntsuag Hauj, Ntsuag Hauj tus kwv. Ntsuag Hauj tus kwv. Vam Txoov tus, niam tij Vam Txoov ces twb yog nej phauj. Kuv tus tij laug tus poj niam ces nej tus phauj. Peb hu phauj Maib, phauj Maib ces nej tus phauj. Tab sis mas nws xiam tau peb plaub xyoo no lawm. Hais phauj Maib ces yog nej tus phauj xwb. Nej tsis pom, nej tsis tau yug li os. Nej tsis tau yug tom qab no xwb. Tab kuv twb los saib koj txiv thiab. Koj tus npab ces twb yog nej tus txiv ntxawm, los saib tas. Kuv pom ziab ziab ntawd kuv tias zoo ua dab tsi, koj nyab hais tias zoo ua tshuaj, tshuaj hnoos thiab, tshuaj hnoos puas yog? Ua tshuaj lawv plab thiab kuj ntuav, rov qab los tej ntawd nqa qho. Yog sim rau tias nyob tid ntshai siv tshuaj loos thiab nws. Siv tshuaj loos.